Númérì orí 23 láti ẹsẹ̀ 1 títí dé ẹsẹ̀ 30. Bálámù sì wí fún Bálákì pé, mọ pẹpẹ 7 fún mi níhìn, kí o sì pèsè akọ màlúù 7 àti àgbò 7 fún mi níhìn. Bálákì sì ṣe bí Bálámù ti wí, àti Bálákì àti Bálámù fi akọ màlúù kan àti àgbò kan rúbọ lórí pẹpẹ kọ̀ọ̀kan. Bálámù sì wí fún Bálákì pé, dúró ti ẹbọ sísun rẹ, èmi ò sì lọ. Bóyá Olúwa yóò wá pàdé mi, ohunkóhun tí ó sì fi hàn mí, èmi ò wí fún ọ. Ó sì lọ sí ibi gíga kan. Ọlọ́run sì pàdé Bálámù, ó sì wí fún un pé, èmi ti pèsè pẹpẹ 7 sílẹ̀, mo sì ti fi akọ màlúù kan àti àgbò kan rúbọ lórí pẹpẹ kọ̀ọ̀kan. Olúwa sì fi ọ̀rọ̀ sí Bálámù bí ẹnu, ó sì wí pé, padà tọ̀ Bálákì lọ, báyìí ni kí ìwọ kí ó sì sọ. Ó sì padà tọ̀ ọ́ lọ, sì kíyèsí, òun dúró ti ẹbọ sísun rẹ̀, òun àti gbogbo àwọn ìjòyè Móábù. Ó sì bẹ̀rẹ̀ sí òwe rẹ̀, ó sì wí pé, Bálákì ọba Móábù mú mi láti Árámù wá, láti òkè ńlá ìlà oòrùn wá, wípé, wá, fi Jákọ́bù bú fún mi, sì wá, kí o fi Ísírẹ́lì ré. Èmi ò sì ṣe fi bú ẹni tí Olúwa Ọlọ́run kò fi bú, tàbí èmi ò sì ti ṣe fi ré ẹni tí Olúwa kò fi ré. Nítorí pé láti orí àpáta wọn nì ni mo rí i, àti láti òkè wọn nì ni mo wò ó. Kíyèsí, àwọn ènìyàn yìí yóò dá gbé, a kì yóò sì kà wọ́n kún àwọn orílẹ̀-èdè. Ta ni ó lè ka erùpẹ̀ Jákọ́bù àti iye ìdámẹ́rin Ísírẹ́lì? Jẹ́ kí èmi kí ó kú ikú olódodo, kí ìgbẹ̀yìn mi kí ó sì dàbí tìrẹ. Bálákì sì wí fún Bálámù pé, kí ni ìwọ ń ṣe sí mi yìí? Mo mú ọ wá láti fi àwọn ọ̀tá mi bú. Sì kíyèsí, ìwọ sì súre fún wọn pátápátá. Òun sì dáhùn, ó sì wí pé, èmi hà lè ṣe àìṣọ́ra láti sọ èyí tí Olúwa fi sí mi lé ẹnu bí? Bálákì sì wí fún un pé, èmi bẹ̀ ọ́, bá mi lọ sí ibòmíràn, láti ibi tí ìwọ ò lè rí wọn. Kìkì apá kan wọn ni ìwọ ò rí, ìwọ kì yóò sì rí gbogbo wọn tán, kí o sì fi wọ́n bú fún mi láti ibẹ̀ lọ. Ó sì mú un wá sí ìgbẹ́ Sófímù sórí òkè Pisgà. Ó sì mọ pẹpẹ 7, ó sì fi akọ màlúù kan àti àgbò kan rúbọ lórí pẹpẹ kọ̀ọ̀kan. Ó sì wí fún Bálákì pé, dúró níhìn ti ẹbọ sísun rẹ, èmi ò sì lọ ìpàdé Olúwa lọ́hùn yìí. Olúwa sì pàdé Bálámù, ó sì fi ọ̀rọ̀ sí i lí ẹnu wípé, tún padà tọ̀ Bálákì lọ, kí o sì wí báyìí. Ó sì tọ̀ ọ́ wá, kíyèsí, ó dúró ti ẹbọ sísun rẹ̀ àti àwọn ìjòyè Móábù pẹ̀lú rẹ̀. Bálákì sì bí pé, kí ni Olúwa sọ? Ó sì bẹ̀rẹ̀ sí òwe rẹ̀, ó sì wí pé, dìde, Bálákì, kí o sì gbọ́, kí o sì fetí sí mi, ìwọ ọmọ Sípórù. Ọlọ́run kì í ṣe ènìyàn tí yóò fi ṣèké, bẹ́ẹ̀ ni kì í ṣe ọmọ ènìyàn tí yóò fi ronúpìwàdà. A máa wí kí ó má sì ṣe bí, tàbí a máa sọ kí ó má mú ṣẹ. Kíyèsí, èmi gba àṣẹ àti súre, òun sì lí ti súre, èmi kò sì lè yí i. Òun kò rí ẹ̀ṣẹ̀ nínú Jákọ́bù, bẹ́ẹ̀ ni kò rí ibi nínú Ísírẹ́lì. Olúwa Ọlọ́run rẹ pẹ̀lú rẹ, ìhó ayọ̀ ọba sì ń bẹ nínú wọn. Ọlọ́run mú wọn láti Íjíbítì jáde wá, ó ní agbára bíi ti àgbáǹréré. Nítòótọ́ kò sí ìfàyà sí Jákọ́bù, bẹ́ẹ̀ ni kò sí àfọ̀ṣẹ sí Ísírẹ́lì. Nítorí nísinsìnyí bí òun ó máa wí ní ti Jákọ́bù àti ní ti Ísírẹ́lì ohun tí Ọlọ́run ṣe. Kíyèsí, àwọn ènìyàn náà yóò dìde bíi abo kìnìún, yóò sì gbé ara rẹ̀ sókè bíi kìnìún. Òun kì yóò dùbúlẹ̀ títí yóò fi jẹ ohun ọdẹ, títí yóò sì fi mú nínú ẹ̀jẹ̀ ohun pípa. Bálákì sì wí fún Bálámù pé, kúkú máa fi wọ́n bú, bẹ́ẹ̀ ni kí o má ṣe súre fún wọn rárá. Ṣùgbọ́n Bálámù dáhùn, ó sì wí fún Bálákì pé, èmi kò hà ti wí fún ọ pé gbogbo èyí tí Olúwa bá sọ, òun ni èmi ò ṣe. Bálákì sì wí fún Bálámù pé, wá, èmi bẹ̀ ọ́, èmi ò mú ọ lọ sí ibòmíràn, bóyá yóò wu Ọlọ́run kí ìwọ kí ó fi wọ́n bú fún mi láti ibẹ̀ lọ. Bálákì sì mú Bálámù wá sórí òkè Péórù tí ó kọjú sí aginjù. Bálámù sì wí fún Bálákì pé, mọ pẹpẹ 7 fún mi níhìn, kí o sì pèsè akọ màlúù 7 àti àgbò 7 fún mi níhìn. Bálákì sì ṣe bí Bálámù ti wí, ó sì fi akọ màlúù kan àti àgbò kan rúbọ lórí pẹpẹ kọ̀ọ̀kan.